Ac yn gweddio felly y bydde di yn bresennol yma yn ein plith ni'n gweddio bydd cynhesrwydd yr efengil yn llenwi ac yn cynhesu'n calonau ni y noswaith oer hon. Yn gweddio Dduw y byddwn ni yn cael gallu tystio i'r ffaith dy fod ti yma yn ein plith. Tywallt y ysbryd arno, teir lawr ein plith arwen ni yn ein haddoliad. Ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, croeso i'n noson o Garolau. Mae'r blwyddyn yn hedfan. Mae fel petai pob un blwyddyn yn mynd yn gynt ac yn gynt. Ac i ni yma unwaith eto. Wel, trefn y noswaith fyddwn ni'n canu'r Carolau sydd fyny fan hyn. Ac fydd yna rhai fyddwn ni'n eistedd ac eraill fyddwn ni'n sefyll. Gewn ni ddarlleniad ac yna fydd y neges byr ar y diwedd. Rhaid gofyn i fi anghofio, mae yna groeso i bob un ymuno gyda ni ar y diwedd ar gyfer lluniaeth ysgafn yn y neuadd. Mae gyda chi ddechrau trwy ganu Carol Rhif 6, Clywch lir nef yn seinio ni'n henffych eni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn sy'n un yn awr. Carol Rhif 6, gen i sefyll i ganu hon. Wel, mae'n honno'n garol enwog iawn, ond mor cyfarwydd i ni ar geiriau, os yw'r tudalen dal ar agor, edrychwch ar yr bennill olaf,
yr ail rhan, rhoes I lawr o goniant nef fel na threngom ganwyd ef. Ganwyd ef o ryfedd drefn fel y genid ni drachef. Mae popeth yn y llinellau yna, y cyfan. Dyma'r pwrpas dath Iesu Grist i'r byd fel na threngom. Dyna pam y ganwyd ef. Ac yna, os nad yw hwnna'n ddigon, ganwyd ef o ryfedd drefn fel y genid ni drachefn. Hynny yw, mae angen yr ail enedigaeth. I ni'n cael ein geni unwaith, ond mae'r angen yr ail enedigaeth, sef yr bywyd ysbrydol. Rhywbeth I ni ystyried, ydy hwnna'n rhywbeth I ni erioed wedi brofi. Mae'r byd yn ddilornus ond yw o'r ffydd Gristnogol, y gwir ffydd, ac yn sôn am yr ail enedigaeth yma, ac maen nhw'n gwneud hwyl am y dywediad, ond dyna yw'r unig ffordd mae'r ysgrythyr yn sôn, fel y genid ni drachefn. Felly mae rhywbeth I ni ystyried yn ystod yr oedfa hon, a ydyn ni wedi profi yr ail enedigaeth. Wel, ni eistedd I ganu'r un nesaf, Carol nesaf, rhif 19. Mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes sy'n seren sy'n y nef. Carol rhif 19 gen I eistedd I ganu hon. Dwi ddim yn gwybod sut I chi'n teimlo wrth i'r Nadolig agosau, ac pam yn y byd benderfynon nhw cael etholiad cyffredinol cyn y Nadolig. Dyna chi ddigalon. Dwi ddim yn deall gwleidyddiaeth rhyw lawer. Yr unig beth dwi'n gwybod yw dwi ddim yn rhoi lot o galondid nag yw. Pan I chi'n edrych ar y fath ddryswch yn y wlad hon, ac yna chi'n edrych dros y môr ac I chi'n gwrando ar I arweinwyr nhw ac chi'n gweld y fath ddryswch fyna ac yna chi'n edrych I ben draw'r byd ac chi'n gwrando ar I arweinwyr nhw a'r fath ddryswch sydd fyna ac yna chi'n meddwl oes yna unrhyw wlad yn y byd
lle nad oes na ddryswch anhygol yn mynd ymlaen. Ac yna ni'n canu carol fel hon. Mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes sy'n seren sy'n yn ef, a ninnau'n croesi maes a bryn i'r fan y gorwedd ef, holl obaith dyn yw ef. Byswn ni ddim yn obeithiol iawn pa bynnag parti gwleidyddol fydd yn ennill y frwydr hon. Byddwn ni ddim yn obeithiol iawn pan fydd gwledydd eraill y byd yn dewis i harweinwyr nhw. Dwi ddim yn llenwi chi gyda llawer o obaith. I ddweud y gwir, yr unig beth mae'n ei chi feddwl yw tristwch, celwydd, ymladd, cwyryla, twyll fydd y dyfodol. Dyna beth dwi'n gallu weld. Falle bydd y pobl eraill yn dadlau'n wahanol, ond yr hyn dwi'n ei weld, a dyna sy'n wastad wedi bod pan i chi'n edrych ar beth mae dyn gallu cynnig. Ac eto, mae dyn wedi llwyddo troi cefn ar grefydd, yn sicr ar y grefydd Gristnogol ac yn sicr yn y wlad hon, ac i ni'n darllen llinell fel honno. Holl obaith dyn yw ef. Dyna'r holl obaith. Does dim gobaith i'w gael unrhyw le arall. Does dim ateb mewn unrhyw beth arall. Does dim ateb yn y byd gwleidyddol i'r broblem fwyaf i ni'n ei wynebu. Ac os nad ydych chi gallu gweld hynny, os nad yw yn peri i chi lawenhau mewn byd sydd yn llawn trwbl a gormes, ac os nad ydych chi'n gallu dod i oedfa ac yn meddwl, wel dyma lle mae'r gobaith, os wneith Duw weithio yn ein plith ni unwaith eto. Dyna'r gobaith. Wel, wrth i ni ganu'r carolau, mae gobeithio fydd y gobaith yna yn dod o rhywbeth personol hefyd. Byddwn ni'n gallu tystio bod ni wedi brofi fe yn ein celonau. Nawr, gen i sefyll nawr i ganu carol rhif 22 o deuwch ffyddloniaid oll dan orfoleddi. Felly, gen i sefyll carol rhif 22.
Ga'ch atgoffa chi am yr cyfarfodydd fydd yn dod yn ddiam, os di o'i mynd. Fe fydd na oedfa arbennig hefyd i'n nadoligaidd a'r noswyl nadolig, felly Rhagfyr 24, ond mae yna un broblem am yr oedfa hon, mae'n hwyr iawn yn y nos, sy'n ni'n galw'r oedfa'n croesawu'r nadolig, gan ein bod ni'n dechrau'r oedfa am chwarter wedi 11 o'r gloch yn y nos, ac yn anelu i orffen ychydig eiliadau ar ôl hanner nos, felly ni'n croesawu'r nadolig. Felly, os ych chi'n gallu dod, mae'n help i cael cynulleidfa, ond ni'n ymwybodol iawn, falle mae rhai ar y we, bod ni'n cynnig rhywbeth i rhai sydd methu dod allan hefyd, ond wrth gwrs mae'n braf cael pobl yma i helpu'r canu ac yr addoliad, ond fe fydd, os yn bosib, fyddwn ni'n cynnal yr oedfa'n fyw ar y we hefyd, sydd yr un peth am ein hoedfa'n arferol bob prynhawn Sul am hanner awr wedi 3 yma yn y capel, mae'n oedfa bregethu ac mae'r heini ar y we, ond mae'r wybodaeth ar y cerdiau yma. Atgoffa chi eto, fe fi'n aluniaeth ysgafn ar ôl gwasanaeth drws nesaf yn y neuadd. Nawr, gen i eistedd i ganu, Carol rhif 24. Mae yna rhywbeth am y geiriau yma, mae'n rhyfeddu fi bob tro, dwi ddim yn arbenigwr mewn ymynau neu barddoniaeth, ond mae yna brydferthwch yn y geiriau yma yn yr iaith Gymraeg. Mae'n hyfryd i wrando, mae'n ei ddarllen y bennill gyntaf, achos dwi'n mwynhau darllen y bennill yma. Rhwng foliant o'r mwyaf i ddiw y goruchaf am roi fab a nwylaf yn blentyn i fair, i gymryd ein natur a'n dyled a'n dolir i'n gwared o'n gwewyr a niwair. Dyna chi, mae'n brydferth, ond mae yna eiriau rhyfeddol hefyd yn y cynnwys, dim dwi'n ond yn sain y geiriau. Felly gen i eistedd i ganu rhif 24.
Dwi ddim yn siŵr os o honna yw fy ffefryn nawr. Mae'n anodd dweud, a chi'n gweld y dyddiad gafodd honno i ysgrifennu cannoedd o flynyddoedd yn ôl, ac eto ni'n gallu deall pob gair a cytuno gyda pob gair. Yr ail bennill, yn ddyn, dyma'n sôn am yr Iesu nawr, ac pan ni'n meddwl am genedigedd yr Iesu, ac mae'r adeg yma falle yn adeg hyfryd, ond falle rhai wedi i wneud dim ond yn stori fach neis. Ond dyma'r pwrpas y geni, yn ddyn fe ddioddefwys, yn dduw fe orchfygwys, fe nath e ennill y frwydr, fe enillodd e, fe goncrodd e. Yn geidwad fe gadwys ein henaid rhag llyd, rhag cosb. Mae cosb yn yr holl neges yn Nadolig, mae e'n dod i'n harbed ni rhag y gosb. Fe dalodd ein dyled, o dyled anferth gyda ni oherwydd ein pechod, adferodd ein colled, ni chawn ni mwy glywed o'n gofid. Dyna beth yw'r Efengil. Dyna'r neges y Nadolig. Ac os oes amser ydych chi darllenwch ymlaen yr holl garol, mae'n rhyfeddol. Iawn, gen i ddarlleniad nawr cyn i ni ganu carol arall. Ac dwi am ddarllen o'r Hen Testament, Eseia y 9fed benod, ac yn dechrau yn yr ail adnod. Un o'r ysymau dwi eisiau, mae'r adnod fe fyddai'n cyfeirio wrth i fi dod ar neges byr ar y diwedd, hefyd o'r Hen Testament. Cannoedd o flynyddoedd cyn geni'r Iesu. Mae wastad yn rhyfedd i ddarllen geiriau gafodd ei ysgrifennu cannoedd o flynyddoedd cyn y genedigaeth sydd yn sôn am hwn sydd yn dod. Gwyrth, i ni'n gwybod hynny, y mae e'n wirthiol, y mae e'n broffwydoliaeth, y mae e'n ategu'r ffaith, mae mab Duw gafodd ei eni yno y Methlem. Gadewch i ni ddarllen Eseia y 9fed benod ar ail adnod. Y bobl a rodiasant mewn tywyllwch a welsant o leini mawr, y rhai sydd yn aros yn hir cysgod angau, y llywyrchod goleini arnynt, amalheais dy genhedlaeth, ni chwanegais llawenydd, llawen ychasant ger dyfron megis y llawenydd amser cynheuaf ac megis y llawenychant wrth rannu ysbail. Canis drylltiais iau ei faich ef a ffon ei ysgwydd ef, gwialen ei orthrymwr megis y nydd Midian. Canis pob cad yr hyfelwr sydd mewn trwst a dillad wedi trybeiddi mewn gwaed, ond bydd hwn trwy losgiad a chynnydd tân. Canis bachgen a aned i ni mab, a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwyr ei enw ef rhyfeddol, cynghorwr, y Duw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd, a'r heleithrwydd ei lywodraeth a'i dangnefedd ni bydd diwedd, a'r orseddfa Dafydd ac ar ei frenhiniaeth ef i'w threfnu hi ac i'w chadarnhau a barn ac a chyfiawnder o'r pryd hwn a hyd byth, sel ar glwydd y lluoedd a wna hyn. Mae gadewch i ni ganu carol arall, carol rhif 21, o deied pob Cristion i Bethlem yr awron i weled mor dirion i'w Duw, o ddymder hyfeddod, fe drefnodd y diwdod, dragwyddol gyfamod i fyw. Carol rhif 21, gen i sefyll i ganu hon.
Mae hwnna'n garol enwog iawn yn y byd Cymraeg. Ac sawl un fydd yn canu honno yn y Nadolig yma, llawer yn y byd Cymraeg. Ac dwi'n meddwl sawl un sy'n deall yr hyn maen nhw'n ei ganu, a fi'n siŵr bydde pobl yn mynd yn flin gacwn yn clywed yn dweud y fath beth. Wrth gwrs, mi fydde Cymru yn deall y geiriau ac yn deall y farddoniaeth a unrhyw beth arall sydd yn mynd gyda barddoniaeth. Bydden nhw'n gallu siarad am bethau mwy dwys na fedra i. Ond faint fydd yn rhoi clod i'r mab bychan ar luniau Mair Wiwlan? Faint fydd yn clodfori Duw wrth ganu'r geiriau yma? Fydd rhain yn cael eu canu mewn capeli, fydd nhw'n cael eu canu mewn tafarnau hefyd, na'r trychineb. Fydd y geiriau yma yn cael eu canu lle fydd yna bobl wrthi'n yfed ac yn meddwi, ac y mwynhau nhw falle fydd yna rhyw gyngerdd fan hyn fan draw, ac mae yna le allan ni ddweud i ni ddiolchgar bydd rhain yn cael eu canu, ond faint fydd yn deall, a falle dyma fe dyle fod ein gweddi, mae rhaid iddo fod bellach yn does. Mae mor anodd cyrraedd Cymru i ddod i addoli Duw, i feddwl bod ein gwlad ni unwaith yn cael ei adnabod fel gwlad y diwygiadau, capeli ym mhobman yn orlawn, a'r iaith Gymraeg oedd rheini. Byddai dim iaith arall, byddai'r capeli yn orlawn, miloedd o bobl yn canu clod i Dduw ac i'r arglwydd Iesu Grist yn yr iaith Gymraeg, yn canu'r carolau yma. Ac allwch chi ddychmygu, falle canrif yn ôl, rhwng glod i'r mab bychan, byddai'r tôn codi, y bas, y tenor, yr altor, soprano, a'r Cymru sydd yn gallu canu well na unrhyw gwlad arall tybiwn ni siŵr o fod. Byddai'r to yn siglo wrth ganu'r rhain, a dim oherwydd bod nhw'n gallu canu, ond oherwydd bod nhw'n rhoi clod i'r mab bychan. A'r heswm maen nhw'n canu i roi clod yw, fe ddaeth diwdod mewn baban i'r byd. Fe ddaeth Duw, sef Iesu Grist, yr un nath greu y byd, dyna beth mae'r Beibl yn dysgu ni, fe nath Iesu Grist creu y byd. Ac fe ddaeth e'n faban i'r byd. Fe daeth diwdod mewn baban i'r byd, ac felly falle dyma yw'r weddi, falle Nadolig yma, lle nad ydyn ni'n gallu cyrraedd y Cymru Cymraeg yn yr oes hon. I ni'n credu fod yr ysbryd glân yn gallu cyrraedd i ba le bynnag y mae yn mynnu. Ac felly, yn y capeli falle, lle fydd rhai ddim wedi profi y geiriau yma yn eu celonau, yn y tafarnau, yn yr ysgolion, lle bynnag fydd rhain yn cael ei chanu, bydd na wyrth yn digwydd, ei ras o derbyniwn, ei heiddiant cyhoeddwn, bod yn dod i ddeall bod y cyfan trwy ras, fod Iesu Grist wedi cynnig bywyd tragwyddol i'r enaid, a bod wedi cynnig maddeiant pechodau i'r rhai sydd ddim yn ei heiddi fe. Ac fel cenedl unwaith eto, falle, ni'n credu bod e'n bosib, y Nadolig yma y bydd yr ysbryd glân yn dod lawr i'n plith. Ni'n disgwyl rhyw etholiad cyffredinol. Wel, dychmygwch chi petai'r rhywbeth hyd yn oed gwell yn digwydd rhwng nawr a Nadolig. Fod yr ysbryd glân yn dod lawr ac yn gweithio ar eneidiau pobl iddyn nhw weld gras yr Efengil, ei ras o derbyniwn. O na fyddwch chi'n derbyn gras Duw. Ac yna fe fyddwch chi'n cyhoeddi ei heiddiant a throsto ef gweithiwn i gyd. Dim ond Duw sy'n gallu gwneud hynny. Mae wedi wneud hynny yn ein gwlad ni. Pan oedd pethau yn o ddi, wel, maen nhw'n reit ddi bellach yn dydynt. Ac felly ni weddio, y bydd Duw yn dod ac yn gweithio yn ein plith ni, ac y bydd yr carolau yma unwaith eto yn cael eu canu, ond yn golygu'r hyn mae'r geiriau wedi cael eu cyfansoddi ar ei gyfer o ran profiad. Wel, gadewch i ni ganu carol arall, gen i eistedd i ganu hon, carol rhif 27, Tia Bethlem dref, awn yn fintau gref ac addolwn ef. 27, gen i eistedd i ganu hon.
Gen I gan I un arall ar ein heistedd, rhaid eistedd I gan I hon, Carol rhif 26, siair gwynt. Ac dwi wastad wrth I ni gan I hon yn cyfeirio at rhai o'r geiriau cyn I ni gan I. Achos I ni yn credu yn sofraniaeth Duw ac yn nerth yr ysbryd glân. Ac efallai y bydd yn dod ac yn agor llygaid rhai wrth I ni ganu'r geiriau, a'r geiriau y byddwn ni'n sôn amdanynt. Cwsg fan wylid bach, cwsg nestawr bore iach, cwsg, ac yna yn symud ymlaen. Mae e'n dweud fan hyn, cwsg cyn daw Herod, a'i gledd ar ei glin. Cwsg fe gei ddigon o fod ar ddihun, cwsg cyn daw'r groes I thran. Mae'n anhygol yn diwy. Yn gweld y baban ac yn gwybod beth oedd I ddod. Mae wastad yn rhywbeth ond diwy, pan ych chi'n gwybod beth sydd I ddod, ac os nad yw'n bleserus, mae'n achos pryder yn diwy. Roedd Iesu Grist yn gwybod I fod yn mynd I farw ar y groes. Ond dim dim ond y boen corfforol, ond yr oedd yn gwybod beth oedd y groes yn ei olygu. Yr oedd yn gwybod y byddai'r tad yn troi cefn arno, ac y byddai'n cosbi yr arglwydd Iesu Grist. Ond cosbi fe am ein pechodau ni, ond pechod un person yw colledigaeth tragwyddol I un person sydd yn rhywbeth na fedrwn ni ymgyffred na I ddeall. Mae'n rhy erchyll. Dyw e ddim yn hawdd I siarad neu pregethu amdano. I ddeg o bobl mae'n ofnadwy I feddwl be fydde cosb tragwyddol 10 person, ond ei holl blant, ac i'r arglwydd Iesu I wynebu hynny, mae'n amlwg bod yr emynydd yma yn gwybod ac yn deall beth oedd Iesu Grist yn ei wynebu, ac roedd yn gwybod, ac felly'n dweud fan hyn cwsg baban. Mae Herod yn barod, hwnna'n sicr, ond dim dyna oedd y broblem. Cwsg cyn daw'r groes I thran. Ac yn gweddio bydd yr ysbryd glân yn peri bod ni'n deall rhywbeth am ddifrifoldeb ac erchylltra a gras y groes wrth I ni ganu'r carol yma. So, gen I ganu carol rhif 26 ac eistedd I ganu hon.
Ac yn ni sefyll nawr I ganu Carol rhif 31 welen gwawrio ddydd i'w gofio gen i'r seilo gorau swydd. Ac yna chi'n edrych ar y bennill olaf. Ac mae eisiau gorfoledd wrth ganu'r bennill olaf. Hallelujah, hallelujah, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Hallelujah, hallelujah, Dyw sy'n fodlon ynddo fe. Sain Hosanna I fab Dafydd. Iesu beinydd fyddon ben, am ei heiddiant sy'n ogoniant, bydded moliant mwy. Amen. 31 gen I sefyll i'w chanu. Mae cyn I ni ganu ein carol olaf heno, neges byr. Ac cymaint o negeseuon noson o Garolau wedi bod am ein gwyliau haf teuluol. Llynedd nes I adrodd hanes ein taith I faes awyr Birmingham. A dwi ddim yn mynd I ail ddweud yr hanes yna. Ond os ych chi eisiau, allwch chi fynd ar y we, dwi'n credu bod yno rhywle. Os ych chi yn teipio mewn noson o Garolau 2018, falle ddaw fyny a fe gewch chi'r hanes y daith byth gofiadwy honno. Ond haf diwethaf, nad oedden ni wedi gallu mynd I ffwrdd ar wyliau, mae maes awyr Birmingham eto yn ganolog un noson o Garolau. Falle o ran diwedd y daith, doedd ddim cweit mor arbennig I fi, achos doeddwn ni ddim yn mynd I unrhyw le. Doeddwn ni ddim yn mynd ar wyliau yr oedd
un sydd fan hyn yn eog am y daith yma, roedd yna briodas yn yr Alban. Ac doeddwn ni ddim yn gallu mynd yn anffodus, ond fe wnaethon ni wylio ar y we ac ymuno yn yr gwasanaeth. Ond oedd y teulu'n gallu mynd, oedd y plant yn gallu mynd. Ac wrth gwrs, oedd angen i dad i yrru i Birmingham. Ac hefyd, oedd yr awyren yn mynd o gof, dylen ni wedi checio a cael effeithiau'n gwbl fanwl gywir. Oedd yr awyren yn hedfan yn gynnar yn y bore, ac felly oedd rhaid i ni gofio, os dwi'n iawn, codi am 5 o'r gloch y bore, yn ystod gwyliau haf. Ac o'n i ddim wir yn o'n i'n meddwl, GS i'n ngorau ffeindio bws i Birmingham. Doedd dim bws yn mynd i Birmingham, yn sicr ddim amser yna'r bore. Bydd yr rhaid nhw fynd yn noson cynt. Iawn be, aia chi deffro gynnar yn y bore, mynd i'r car, a oedd dim modd i fi aros, achos oedd ymwelwyr dyn ni ar ôl, felly oedd rhaid fi ddod syth nôl. Ac ffwrdd ni yn y car, ac oedd na draffig yn warthus. Eithon ni heibio'r fan lle doron ni lawr y flwyddyn cynt, felly oedd yn brofiad emosiynol iawn yn dod â rhyw deimladau sentimental. Dyna'r union fan lle fi o'n i sefyll bron a colli'n gwyliau haf ni. Ac yn gyrru heibio, ac o'n i'n mynd yn araf, o'n i'n mynd rhywbeth fel 1 milltir yr awr heibio'r pwynt, achos oedd gymaint o draffig ar y draffordd. Ac o'n i'n awr yn llawn pryder yn meddwl, fydden nhw'n colli'r awyren. Ac ymerodd i, siwr o fod awr a hanner ychwanegol i'r daith na'r arfer. Ac felly, cyrraedd y maes awyr ac yn ei gollwng nhw, ac yna'n gyrru syth nôl i Gaerdydd a mynd trwy traffig eto ar y ffordd nôl, yn lot fawr o hwyl, rhywbeth 6 awr o daith i gyd, ac o'n i wedi blino'n lan. Ac yn gwybod, bore di Gwener, o rai fi wneud y to. Achos o'n nhw'n dod nôl bore di Gwener ar ôl y briod, neu bore di Sadwrn, ddim yn cofio nawr, bod e'n rhyw bore, yn reit fian ar ôl. Ac felly, pan cyrraeddes i adre o'r daith gyntaf, clywed bod ar awyren yn hwyr yn gadael, a meddwl, wel, pam nes i ddeffro'n gynnar te, a pam nes i bryderu bod ni'n cyrraedd. Wel, oedd yr awyren awr neu 2 yn hwyr yn gadael, ac felly o'n nhw'n hwyrach yn cyrraedd. Felly, pan o'n nhw'n dod nôl, ar dydwch chi ta bore di Gwener oedd pan o'n nhw'n dod nôl, fe ddwedes i, dwi ddim yn gadael y tŷ, nes eich bod chi yn siŵr eich bod chi wedi gweld bod yr awyren yma. Felly roedd y ffôn symudol ymlaen, ac mi roeddwn ni'n aros, a oedd y dal y peth cyntaf y bore, achos o'n i'n meddwl, wel, ni ddim wedi gwneud rhyw lawer yn ystod gwyliau, meddwl fe a i chydig bach yn gynt, a fe gai sbwylo fy hun, a cael pryd bach o fwyd, o fi ar ben fy hunan, oedd Helen yn gallu dod gyda fi, felly o'n i'n mynd i fod ben fy hunan yn y maes awyr, a meddwl, haia llyfr bach i ddarllen, a na i ddarllen, a na i steddau lawr, a ymlacio, a cael pryd bach neis o fwyd. Dwi'n mwyn goffa talu am 1 person, dwi ddim yn lliosi gyda 6 neu 7, fydde ddim yn 150 pint am bryd o fwyd. Fydde dim ond yn fi, fel y dal yn 13 pint am bryd o fwyd, oedd yn warthus, ond dyna ni, dales, o'n i'n meddwl, fe ai, ond dwi ddim yn gadael y tŷ nes bod fi'n gwybod bod yr awyren yn saff. Bod nhw'n yna wedi dod ar amser, dwi eisiau gweld bod y geiriau'n dweud ar amser. Felly, text yn dod, awyren yma, ar amser, dim problem, ni'n mynd ar yr awyren nawr. So offa fi yn y car, a ffwrdd fi ar y daith, a traffig anhygol to. Ond o'n i wedi gadael chydig bach o amser, so traffig anhygol to, oedd yn hyfryd i weld yr holl geir yma, gyd yn mynd 5 milltir yr awr, yna cyrraedd y maes awyr a parcio, a mynd i lle bita, syth, rhag ofn bod nhw'n cyrraedd yn gynnar, o'n i'n meddwl, sa eisiau nhw cyrraedd yn gynnar a sbwylo pryd o fwyd. Felly es i mewn, ffeind y set bach hyfryd, llyfr bach i ddarllen, hyfryd. Dwi ofio un darn pwysig cyn dod at y man hynna. Ar y daith, oedd y ffôn, chi'n gwybod bod y ffôn symudol yn dirgrynu yn diwe. Pan mae rhywun yn textio neu'n anfon y WhatsApps, bondi grybwll yma, ac mae'n siglo trwy'r amser. Dwi yn y gwaith, fi'n meddwl bod fi'n cael sioc trydanol, a mae'n mynd trwy amser, pan chi'n y car, mae'n waith yn diwe. Ac y syniad yw roed o'r neilltu. Ond o'n i ddim eisiau checio fel gwbl, o'n i'n gyrru, bod fi ddim yn gyrru am rhan helaeth o'r daith, o'n i'n eistedd yn edrych ar ceir, ond o'n i'n licio checio, rhag ofn i rhyw heddwas fy ngweld i. Felly roedd yr ffôn yn siglo yn fy mhoced i. Hwna'n od. Mae yna sgwrs mawr yn digwydd fan hyn. Nes i'n meddwl dim byd amdano fe.
Cyrraedd y maes awyr a parcio a gweld enw Osian, sydd yn chwarae'r organ nawr. Pam fod e'n textio yn yr awyr? Chi ddim fod i wneud na? A darllen y linell gyntaf. Dal yn aros. Dal yn aros yn y maes awyr. Wedi bod ar yr awyren, neu na, ond nhw ar yr awyren ar y pryd. Yn eistedd ar y awyren, ond mae yna broblem. A fi nhw ar yr awyren am awr a hanner, na'r erbyn hyn, o'n i wedi gorffen fy mhryd o fwyd ac o'n i ddim eisiau prynu pwdin achos oedd y pryd wedi costio 13 pint. Lemonade wedi costio tua 2 pint. A felly o'n i'n meddwl, sa'n mynd i dalu am bwdin fan hyn, so anghofio hwnna. Felly o'n i'n meddwl, rhaid ysteddau lawr, gadewch fi wybod pryd i chi ar yr awyren. Hanner awr arall yn mynd heibio, dim sôn am awyren. Ni bant o'r awyren nawr, ni yn y maes awyr nawr, mae'n tynnu ni gyd bant o'r awyren. Nawr, o'n i'n gweithio, dwi ddim yn fath ymategydd, ond o'n i'n gwybod, mae rhaid nhw fynd ar yr awyren. Mae rhaid nhw aros oriau i'r awyren, benderfynu mynd i'r man lle mae'n hedfan i ffwrdd. Wedyn, mae rhaid nhw hedfan o'r Alban lawr i Birmingham. Ac wedyn, mae rhaid nhw ddod bant o'r awyren, so mae yna 2-3 awr nawr yn does. Dwi'n mynd i fod fan hyn am 2 awr. Ac o'n i'n cofio gweld faint oedd y tocyn parcio'n mynd i gostio. Oedd hwnna'n mynd i gostio 41 pint am y dydd. Felly nawr o'n i'n dechrau mynd tipyn bach. Dwi ddim yn mwynhau'r trip yma gymaint. 41 pint. I chwilio am unrhyw un yn y maes awyr ac yn rhyfedd iawn. Mae'r meysydd awyr yma nawr ddim yn credu bod angen man gwybodaeth i roi cyngor i unrhyw un. Does dim i gael. Chi ddim yn cael gofyn neb unrhyw beth. Doedd neb yn gwybod dim. Gerddes i lan y lawr y maes awyr, bob un twll a chornel, a doedd neb yno yn fodlon rhoi cyngor. Ac felly o rai fi dderbyn 41 pent fyddi. Yna fydd a text yn dweud, mae'r awyren wedi chanslo'n llwyr, fe fydd un yn y bore, neu mae rhaid i ni hedfan i rywle arall, i Fanceinion. Nawr, sa'n mynd i Fanceinion. Dwi'n mynd gyrru Fanceinion. Iawn, a dyn felly, ond sa'n ni'n siŵr gewn ni lle ar yr awyren. Mae'n lle diflas maes awyr, does dim cadeiriau cyffyrddus. Dwi ddim yn lle braf iawn. Ac so fies i 2 awr yn y maes parcio yn trio cysgu. Fies i mewn gwesti yn cael paned y goffi. Sylwer, 1 paned y goffi ges i trwy'r dydd, achos mor ddrud. Sa'n mynd i talu nhw am yr holl arian am goffi. Ac yna cael y neges, mae gennym ni le ar yr awyren i Fanceinion, ac yna ni'n gobeithio fydden nhw'n trefnu bws i ni ddod lawr o Fanceinion i Birmingham, ac os fydd popeth yn iawn, fyddwn ni yna am hanner awr wedi 10 yn y nos. Hyfryd, dweud i, hyfryd. Dwi'n falch iawn bod chi'n saff, ac bod popeth yn iawn, a bod chi'n dod, ac o'n i'n ysgyrnygu danedd siwr o fod. Fyna, o'n i wedi gorffen fy llyfr erbyn hyn do, a dwi'n darllen o'r andros o araf, ac i fi orffen o'r llyfr tenne oedd e, ond o'n i dal dwi'n darllen o'r araf, ac yn meddwl, A dyna beth ddigwyddodd trwy'r prynawn. Nawr, problem arall wedi codi oedd fy ffôn nawr yn rhedeg mas o ffatri. Achos pan i chi'n anfon y negeseuon yma, mae'n llyncu'r batri. Meddyliais i, dwi'n mynd i ddweud wrthyn nhw, reit, pan i chi yn cyrraedd yn y pen draw, fe fydda i yn eistedd, lle dwi'n nawr, eistedd tu fas i'r maes awyr, lle mae'r geiriau mawr clir ma'n dweud, arrivals. Fedrwch chi ddim colli'r geiriau mawr clir yma, mae yn fawr ar flaen y maes awyr, yn dweud arrivals. Mae un arall yn dweud departures. Dwi'n mynd 2 ddewis i ddech chi mewn maes awyr. Arrivals, departures. Fedrwch chi ddim i golli. Fe ddweud y gwir, dwi newydd fod yn y gwesti yma, yn eistedd lawr, yn smalio fy mod i yn un sydd yn aros yna dros nos, fi'n cael bod hawl da fi cael paned yna, ac o'n i'n eistedd fyna, yn eistedd ar y set cyffyrddus, a meddwl, reit, sa'n cofio enw'r gwesti, prif fynedfa yr gwesti, chi'n dod mas trwy'r drws blaen, ac chi'n gweld y geiriau arrivals. Croeswch y lôn fach, ac fe fydda'n eistedd ar fainc yn aros amdano chi. Allwch chi ddim yn colli fi. Ac o'n i'n gwybod, o'n i lawr i 300 ar fy ffôn. O'n i'n meddwl, os oes problem fan hyn, byddai'n gallu ffeindio nhw o gwbl. Os oes bws yn torri lawr, os unrhyw beth arall, fydd neb yn gallu cael gafel arno fi yn y maes awyr, felly o'n i'n dechrau pryderu.
Hanner awr 10 yn dod, 20 munud 11, dal neb wedi dod. Ac o'n i'n dechrau meddwl, o diar, ac o'n wedyn ges i neges i ni yma. A dys i'n nag eich ddim. Chi ddim yma, achos dwi yma. I ddweud y gwir, dwi wedi bod yma trwy'r dydd. Na, i ni yma. Ac o'n i'n dechrau meddwl, na, maen nhw wedi mynd i Luton ar rwle. Sa'n mynd i Luton, neu lle bynnag, mae yna faes awyr. A dys i, dwi yn eistedd ar bwys arrivals. A dweud nhw, wel ie, a ni'n edrych ar arrivals. Dys i, dwi tu fas i brifynedfa arrivals, a dwi tu fas i brifynedfa ar gwesti. Dwi'n edrych ar y drws nawr, dwi'n sefyll, mae'n edrych ar y drws, dwi'n edrych tu'n ôl fi, a ni. Hefyd, dweud nhw, nag eich ddim. Ac yn ôl pob sôn, mae yna ddoi fynedfa i'r gwesti. Mae un ar yr ochr. Gai bwysleisio, dyw honno ddim yn brifynedfa. Mae yn ddrws ar yr ochr. Dim bod fi'n chwerw am y peth o gwbl. Ac mae'r gair arrivals, oedd yr un o'n i'n sefyll tu fas, lot yn fwy na'r arrivals arall. O'n i yn y brifynedfa arrivals ac o'n i yn brifynedfa y gwesti. Ac roedd yn ddigon clir i bawb a phopeth, ond yn ôl pob sôn, y 5 o'n i'n rhoi lift iddyn nhw ddim mor glir iddyn nhw, felly oedd e'n broblem. Ac o'n i'n sefyll yna ac yn mynd lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr. O'n i'n barod wedi blino. Nes bod fi'n clywed y geiriau dad. A ni'n meddwl, gydag acen Cymraeg, wel, chi'n mynd clywed hynny yn Birmingham yn aml iawn, ac felly, wel, mae hwnna'n addawol, a nhw'n gallu gweld fi tu'n ôl clawdd, ac yna weles i nhw'n cerdded. Ffyw, maen nhw wedi dod. Roedden nhw mor agos i fi, ac eto, mor bell, gallen ni ddod mynd mlaen am oriau, gallen ni fod i mynd rhwng fforna, ac unwaith i chi wedi mynd i'r lefel la, a petai fy ffôn wedi marw, bydde dim modd cysylltu. O'n i mor agos. Chymod beth, nath hwnna i fi feddwl am neges y Nadolig yn y fan ar lle. Dwi ddim yn siŵr os nath rhywun dweud falle fydd hwn yn stori neges y Nadolig ar y pryd, ond fe nes i feddwl yn y fan ar lle. Dyma fe, mae wedi digwydd to, Birmingham, sa'n mynd i Birmingham to, gai bwysleisio. Fe fydd y deithiau i unrhyw le i faes awyr. Dwi ddim eisiau profi felly to. Ond fe nath i fi feddwl am neges y Nadolig, mor agos ac eto mor bell. A dyna, falle y tragedy mwyaf, mae pobl yn defnyddio'r gair tragedy yn lot rhy aml. Mae yna sawl tragedy yn digwydd yn y byd, a mae lot o dristwch. Ac mae nhw, a sneb yn chwarae lawr, ond y tragedy fwyaf yw tragwyddoldeb wedi clywed yr efengyl, heb ei chredu. A threulio tragwyddoldeb yn sylweddoli ges i mor agos i glywed yr efengyl, ac eto mor bell. Mae'n anhygoel. O gychwyn y Beibl, mae yna broffwydoliaethau, mae yna gannoedd o broffwydoliaethau yn dweud yn glir. Fe ddwedes i wrth y plant, dwi tu fas i'r gwesti, dwi tu fas i'r arrivals, does dim problem, dwi ar y fainc, i ddweud y gwir, oedd neb arall yna, oedd e mor hwyr, oedd e'n braf, oedd hi'n eistedd allan, ond dim posib i nhw feddwl ble mae e, o'n i'n mynd, oedd neb arall yna, oedd e'n amlwg, oedd e'n glir. A felly mae'r proffwydoliaethau. Os darllenwch chi'r Hen Testament, mae yna proffwydoliaethau, ac sa eisiau mynd trwy'r ystadegau nawr, dwi wedi dweud y sawl gwaith mewn pregethau, mae'r ystadegau yn golygu mae'n gwbl amhosibl i Iesu Grist i fod yn ddim byd arall ond yn fab Duw yn Feseia. Mae gymaint o broffwydoliaethau yn yr Hen Testament wedi dod yn wir mewn un dyn, mae'n amhosibl, iddo fod yn unrhyw beth ond yn wir. Gallai ddim fod yn gyd-digwyddiad. Dwi ddim yn fathemategol posibl i fod yn gyd-digwyddiad. Mae e'n ffaith, mae e'n wirthiol, mae e'n un mewn miliynau o siawns iddo fe i fod bod rhywun wedi proffwydo am un i ddod. Gwrandewch ar y geiriau yma. Meica 5:2. A thithau Bethlehem Ephrata. Pa mor fanwl i chi eisiau fe?
cannoedd o flynyddoedd cyn geni Iesu Grist, a thithau Bethlehem Ephrata, dy fod yn fechan ymhlith miloedd Jwda, eto ohono ti, bod ti'n le bach, pentre bach, petach chi'n dweud New York neu rhywbeth? Wel, mae yna siawns yma, miloedd a filoedd ar filoedd. Eto ohono ti y daw allan I mi un I fod yn llywydd yn Israel, hwn yr oedd ei fynediad allan o'r dechreuad, dyddiau tragwyddoldeb. Mae wedi cael ei broffwydo mor fanwl, mae'r holl proffwydoliaethau mor fanwl am enedigaeth Iesu, mae'n anhygoel. Ac eto, doedd yr Iddewon, a dydyn nhw ddim wedi, doedden nhw ddim yn gallu weld Pan ddath Iesu Grist i'r byd, mi roedden nhw wedi darllen yr Hen Testament a'r proffwydoliaethau mor fanwl hyd yn oed yn Bethlehem bod Iesu mynd I cael ei eni. A doedd yr Iddewon ddim wedi sylwi pan ddath bod wedi cyflawni'r holl proffwydoliaethau. Mae mor fanwl. Mae fel fi'n dweud oedd y bechgyn, Arrivals, Birmingham, Gwesti, mae'n glir. Blwmp ac yn blaen. Sut fedrwch chi fethu? A fyddwch chi'n gweld fi. O ddim eisiau fi gwisgo rhosod coch neu dim byd, ond nhw'n nabod fi. Ond nhw'n gwybod, mae'n mor amlwg, oedd e'n glir, ble oeddwn ni. Ond fethon nhw weld. A dyna be mae'r Iddewon di wneud. Cannoedd o flynyddoedd o ddarllen yr Hen Testament, ac eto, be wnaethon nhw? Lladd Iesu Grist. Doedden nhw ddim yn credu mai fe oedd y Meseia, roedden nhw'n disgwyl milwr ar gefn ceffyl. A rhywun oedd yn mynd I fynd â nhw fel cenedl I fod yn gryf, ond fe wrthodon nhw mab Duw. Ond chi'n gwybod beth? Mae mor drist, eto fan hyn heno yma heddiw. Trychineb, pan fod rhai mor agos at yr efengil, at y gwirionedd, ac eto mor bell. Mae rhai wedi bod yn dod o sil I sil yn gwrando ar bregethu bob dydd sil. Mae rhai'n dod i'r carolau bob blwyddyn, mae rhai'n dod bob sil. Ac I chi wedi, falle, bod yna'n bosib, a dyma'r peryg, bod chi wedi bod yn clywed beth yw Cristion, beth yw ffordd yr efengil, beth yw pwrpas Iesu Grist yn dod i'r byd. Yn gwybod pam dath Iesu Grist i'r byd, Matthew yn dweud wrthyn ni. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu o blegyd, beth, pam? Fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Mae wedi dod I ddelio gyda'ch pechod. Chi wedi clywed yna, mae rai o'n chi wedi clywed miloedd o weithiau. Chi wedi clywed bod rhai dod at Dduw trwy Iesu Grist, a dim ond trwyddo fe. Does dim ffordd arall. Llawer o grefyddau yn y byd, ond mae Iesu Grist yn dweud, mae'r Beibl yn dweud, does dim crefydd arall. Mae Iesu Grist yn dweud, fe yw'r unig ffordd at Dduw, at fywyd trygwyddol. A rhaid sefyll rhyw ddydd o'i flaen fel barnwr. Ac mae'r addewid o fywyd trygwyddol yw ar gyfer y rhai sydd wedi credu. Beth yw'r adnod fwyaf enwog yn y Beibl? Wel, Ioan 3:16. Canis felly y caro Duw y byd, fel yr hoddodd fe unig anedig fab, fel na choller. Byddwn ni ddim yn cael ein cosbi. Fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Mae rhai yn clywed hyn yn wythnosol, yn flynyddol, mor agos, ac eto, dal heb weld, dal heb ddeall, dal heb ddod at Grist. Hynny yw, dyn nhw ddim wedi dod at y drws cywir. O, mae'n drist yn yw. I feddwl bod nhw wedi bod yn sefyll wrth y drws arall, ac yn mynd I fynd mewn i'r maes awyr trwy'r drws fach ar yr ochr. O, oedd bydde wedi bod yn hirt bydde. Adio mwy i'r diwrnod, oedd y ddiwrnod digon hir fel oedd hi. Ioan 14:6, yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Dim ond un ffordd sydd I cael bywyd trygwyddol yn ôl y Beibl. Dim ond un ffordd sydd I ddod at fywyd trygwyddol yn ôl Iesu Grist. Ac I ni'n credu hynny. O na fyddwch chi'n ofalus
nad ydych chi wedi mynd at y drws anghywir. O, dyna'r trychineb mwyaf ein cenedl ni. Am 200 mlynedd yn ystod cyfnodau o ddiwygiadau yng Nghymru, yr oedd dynion yn pregethu o'r pwlpit ffordd iachawdwriaeth trwy Iesu Grist yn unig, a bod rhaid edifarhau a rhaid credu, a rhaid cael bywyd newydd yn yr enaid, a rhaid cael troedigaeth, ac yn pregethu fe ym mhob un capel, ym mhob rhan o Gymru, am 200 o flynyddoedd, a'r ysbryd glân yn dod lawr ac yn bendithio, a pobl yn dod i gredu. A beth sydd wedi digwydd ers canrif? Beth sydd wedi digwydd ers canrif yw hyn, i ddechrau gyda fe, yn y pwlpidau, dechreuwn nhw ddweud, allwch chi fynd i'r nefoedd trwy fod yn dda. Allwch chi fynd i'r nefoedd a dim rhaid mynd i'r cwrdd. Allwch chi fynd i'r nefoedd heb orfod credu yn Iesu Grist yn unig. Mae sawl ffordd i'r nefoedd. Mae sawl drws i'r nefoedd. Dyna beth nath Cymru dechrau dweud, a dechrau cyfaddawdi, a dechrau dweud. I ni ddim yn dweud mai dyma'r unig ffordd, mae rhaid i ni fod yn fwy agored yn yr oes i ni'n byw ynddi, a rhaid i ni croesawu'r crefyddau eraill yma, ac addoli Duw mewn ffurf mwy mod, a pob math o bethau. A dyna beth mae Cymru wedi gwneud, a beth maen nhw wedi gwneud? Maen nhw wedi gwacau'r capeli, yn sicr i chi, ond be maen nhw wedi gwneud yw, maen nhw wedi creu drws fach arall. A maen nhw'n meddwl bod modd mynd at Dduw trwy drws fach arall. Diarhebion 14 adnod 12. Y mae ffordd sydd uniawn yn ngolwg Duw, ond ei diwedd hi yw ffyrdd angau. Be mae hwnna'n dweud yw, mae rhai pobl yn meddwl bod nhw'n iawn a'n grefyddol, ond ei diwedd yw angau. O na fyddwch chi'n ofalus. O na fyddwch chi'n gwrando ar air Duw ar ei gyfarwyddiadau. Fe roddes i cyfarwyddiadau ddigon clir. A fe fethon ni cwrdd â lan yn syth. Fel chi'n mynd credu fod yn bosib i methu cwrdd â. Ond chi'n mynd beth gyda'r Efengil, yma'r cyfarwyddiadau mor glir. Gafodd yr Iddewon wybod fod Iesu Grist yn cael ei eni yn Bethlem. Heb sôn am y pethau eraill I gyd. Gafon nhw'r holl fanylion. Gwybod pwy I ddisgwyl a fe ddath Iesu Grist, ac fe gyflawnodd cyfa. Fe nath popeth ein mwy. Mae Esea'n sôn am y groes, ac yn disgrifio'r groes fel petai Eseia yno yn edrych ar y groes. Doedd ddim na, roedd cannoedd o flynyddoedd cyn. Meica yn dweud bod e'n mynd I gael ei eni yn Bethlem. Eseia yn dweud bod e'n mynd i'r groes, a sut bydde fe marw ar holl amgylchiadau. I orffen, gai ysgyfeirio at yr adnodau yma. Ioan 10 adnod 9. My fi yw'r drws, Iesu Grist yw'r drws. Os a neb I mewn trwy fi, fe a fydd cydwedig, ac fe a I mewn ac allan ac a gaeth borfa. Dyna'r ateb, dyna'r gobaith, holl obaith dynol rhyw yw hyn, Iesu Grist. Os I chi eisiau cael heddwch, os I chi eisiau gwybod fod sicrwydd cadwedigaeth a bywyd tragwyddol, os I chi eisiau gwybod pwrpas ein bywyd ni ar y ddaear, sef I fyw I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth, yna dewch trwy'r drws cywir. Mae gai ddweud, nid y drws yw crefydd. Dyw crefydd ddim werth dim. Nid crefydd yw'r ffydd Gristnogol. Ffydd Gristnogol yw Duw yn dod lawr i'r byd ac yn dweud wrthon ni fod wedi dod I ddelio gyda pechod. A dyna'r ffordd i'r nefoedd, a thragwyddoldeb. Dewch at y drws cywir. Y trieni mwyaf yw, fydd yna rai falle, fydd wedi dod mor agos, ond mor bell. Os ych chi'n mynd trwy drws anghywir, ych chi ddim yn mynd I ddiwedd y daith yn iawn nag ych. A fyddwch chi ddim yn cyrraedd beth ych chi eisiau gwneud. Wel, yn ysbrydol mae fwy felly. O na fyddwch chi'n dod at y drws sef Iesu Grist. Dyna pam dath Fe ddath i'r byd I ddelio gyda'ch pechod I roi bywyd tragwyddol. Fy hoff adnod yn yr ysgrythyr, Ioan 6 adnod 37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, ar hwn a ddel ata fi, nis bwrio fe fallan ddim. Beth allan ni orffen ein neges heno yma, wel yw hyn. Os dewch chi at y drws yma, a chiro ar y drws yma, yr addewid yw, ar hwn a ddel ata fi, nis bwrio fe allan ddim. Fydd ddim yn cael drws. Fydd ddim yn gwrthod neb. Ond sut ych chi'n dod at y drws? Chi'n dod yn waglaw, chi'n dod yn cyffesu'ch pechod.
cyffesu'ch euogrwydd ac yn pledio gyda'r Iesu I faddau pob un pechod i'ch golchi chi'n lan, ac wrth I chi ddod at y drws, beth sydd yn digwydd yw mae e'n gwthio chi trwy'r drws. Achos dwi ddim yn cael drws ar neb. Ac mae'n rhoi y ffydd I chi gredu. Rhodd yw ffydd, nid gweithred, rhodd yw e. Mae'n rhoi y ffydd I chi gredu, ac mae'r baich yn syrthio I ffwrdd. Ac mae'n rhoi yr heddwch I chi, y gobaith I chi. Dyna'r holl negeseuon yn y Nadolig. Mae'n rhoi y gobaith a'r heddwch I chi wrth I chi ddod at y drws. Wel, beth ych chi'n mynd I wneud? Dwi'n gobeithio na newch chi beth ddigwyddodd I ni. Rhai dwedes I ble oeddwn ni'n sefyll, ac fe eithon nhw at y drws anghywir. Peidiwch a mynd at y drws anghywir. Peidiwch a mynd at grefydd. Dewch at Grist. A peidiwch a bod yn un o'r rheini sydd mor agos ac eto mor bell. O, mae yna ormod, mae yna llawer gormod sydd wedi bod mor agos yma, sydd ddim gyda ni mwyach. Cannoedd siwr o fod, tebyn ni dros y blynyddoedd, oedd yma, ac eto wedi troi cefn, o mor agos. A beth sydd wedi digwydd? Maen nhw wedi gweld drysau eraill. O, na ddowch chi at Grist. Wel, I ni'n mynd I ganu am hwn I orffen. Carol rhif 15. A'r bennill olaf dwi'n mynd I ddarllen, achos mae yn anhygoel a mae eisiau ni ganu hon yn uchel. Canu wnau'r angylion. Ac yma beth, mewn diwygiadau fe tystiwyd a mewn cyfnodau o fendith fe tystiwyd rhai I gallu clywed yr angylion yn ymuno yn y canu. Ar y ddaear, mewn diwygiadau, mae'n ffenomen I ddiwygiadau. Mae'n anhygoel. O na fydden ni'n clywed heddi yr angylion yn ymuno yn y canu. Canu wnau'r angylion, canwn ninnau nawr, seinied telyn calon, glod yw gariad mawr, ac fan hyn, Iesu bendigedig. Does dim gair gwell nag os all chi ddim cyfieithu honna. Mae'n llond ceg a mae'n wych i'w chanu. Iesu bendigedig, fyddo pwnc ein can, fore dydd Nadolig yn ei eglwys lan. Wel, I orffen ein gwasanaeth felly, gyn ni sefyll I ganu, Carol rhif 15, heddiw llawen ychon, na foed neb yn drist. Amen.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.